morning. Good morning, our teacher. Okay. And what can you see on exercise 1? Listen and repeat. What What, are these what are words these? in It's figure. Мария Васильевна учуутал киһи быһыытынан хайдаҕый? Мария Васильевна мин санаабар наһаа үчүгэй. Киһи быһыытынан даҕаны наһаа үчүгэй. Профессиональный учуутал. Наһаа үчүгэй учуутал. Үчүгэйдик үөрэтэр, өйдөтөр. Темата уруоктара мин бар наһаа үчүгэй өйдөнөллөр. Мария Васильевна үчүгэй учуутал. And Miss Universe 2012 is Olivia Culpo is the winner! Miss Universe! Please enjoy your first moment as Miss Universe. Take your first Good morning. Okay, who is absent? Айлана is here. Аня. Ксенофонта Вася is here. Бүгүн миэхэ ыалдьыттыы кэлэн олорор Малга орто оскуолатын учуутала Тысытова Мария Васильевна. Үтүө күнүнэн. Мин бу оскуола тылын учууталынан үлэлиибин. Үлэлээбитим 12 сыл буолла. Биир сыл Хаҥас орто оскуолата үлэлээбитим, онтон бэйэм төрөөбүт оскуолабар кэлэммин манна үлэлии хамныы сылдьабын. Бэйэм туспунан этэр буоллахха, тыас таптар дьиэ кэргэттэригэр хаамай кыра кыыстара буолабын. 1995 сыллаахха төрөөбүтүм. Бэйэм кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун. Тоҕо учуутал буолуоххун баҕарбыккыный? Мин дьиҥинэн переводчик киин буолуохпун баҕарбытым үһү. Үһүс кылааска сылдьан өйтөн суруйуубун булан ылбытым. Онно тоҕо эрэ омук тылын учуутала буолуохпун баҕарабын. Ол хаҕана биһиэхэ омук тыла иҥэн суохпу. Бэһис кылаастан иин баарбыт. Начальнай үөрэппэт этибит. Бу дистанционнай үөрэх бириэмэтигэр тугу ыарырҕаппыккыный, туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Били хаас бастаан киирэригэр наһаа элбэх чаастаах этим. Кылаас оҕотун дьиэ үлэтин бэрэбиэркэлээһинэ айыкалаах баай. Зумунан үөрэтэрбитин үчүгэйдик кэнники дьэһин баһылаан билигин барытын иһин хатааһын дьыбыт. Өссө учууталлыырын таһынан тугунан дьарыктанаҕытый? Да, саха дьахтарын иэринэн асастыырбын, истэнэрбин, онон үүнээйи олордобун, айнаайы уонна айылҕа сылдьарбыт, хир астыырбытын сөбүлүүбүт. Учуутал үлэтэ эйиэхэ интэриэһинэй дуо? Интэриэһинэй бөҕө бу. Оҕолору кытта алтыһаҕын, били нуучалыы эттэххэ непредсказуемый диэххэ сөп. Былырыын оннук курдук эмискэччи баҕайы Казахстаҥҥа баран кэлбитим. Наһаа интэриэһинэй этэ. Олох Казахстан учууталлара хайда үөрэтэллэрин көрбүппүт, бэйэбитин үөрэммиппит. Арай учуутал идэтин талбатаҕын буоллар, атын ханнык идэни талыан этэй? Син биир хайдах даҕаны бэйэбин атын туохха көрбөт эбиппин.